Arimi ba miraa kuuma Mwirio yo Nyambene ni baumirite ngavana Meru Mutuma Ntwethingi na kumwira abunje kamiti iria ikirite ya kubangira miraa. Bakiaria baugite baeta koti Jumatano ya kiumia twitite, kwethirwa atithira ari uteaniria akamiti bau ba mbundi iu. Dennis Mugendi na riboti ii. Ringi, atongeria ba arimi na biashara ba miraa biamene mwanya mwanya rungune rwa Miraa Cooperative Union ni bokiririte ngavana wa Meru Mutuma Ntwethinkia niuntu bwa mubango jwa kuthithia cooperative ingi, o amwe na kamiti ya antu ba kunung'unirwa mantune jegie into bia mwingi. Twi society ya kuuma Tigania, Miraa Farmers and Growers Society, Cooperative Society, Tigania East. Na turi affiliated ki union. Na tiga twambiria mantu erua union ni yambiririe igita. So, batu bana ngavana, ka tukuriara atiri mantu ya gukararwa nthi yakabwithua, na mbiru iria yongwa state ikawa union, ni ikethira ina societies ciri rungu ywayo in collaboration with the county government, kenda imea gwitithia mutaratara wa miraa mbere. Indi union uti na ikuhusishwa na sheria ici andiki aa. Aa kuna page 9, chapter 6, clause 3. Antu au wengwa, bwana ngavana, kinya wengwa wina mbiru ii, itothome o. Indi kethira union ni andiki o ri, ni union ingi iriku? Na bo twici kimera. Kethira ni iria, union ni imwe, ina societies kithumba. Kethira ni kaua, union ni imwe, ina societies kithumba. Indi miraa ni union iyo ya formula kuma 2019 na ara wita mbere. Atu turi rwari, twatongerwa kuma Igembe North, ba society Igembe North, Igembe Central, ukona atongeria ba society cionthe, ibate mwanka Buri. Uti muntu uria nontu bokwe boke wengwa, turi aa nontu bwa kwariria sheria ikulukitue, na bura union ibati kurita ngui. Kwina irema twikira bia miraa bikari o Nyambene. Twina muntu witwa Karuiru, tutiukira tukiua. Twina muntu witwa Mantili, tutiukira tukiua. Twina muntu ugwitwa Toba Okiengu. Antu bau bonthe na bamunjure, baba baria Nairobi bakaritie Katero. Bau bonthe na Balawi bau atonina Mantili, batibwa kia arimi ba miraa. Nkauria ngavana atiri, ontu uu thaa ii ukubwithia iti ni mandate yaku na power eku utara kamiti, lakini ki utara kamiti kau, kaanya kamwe automatic ikaeja ni kuuma ki union, watire muntu o union atigwo kinya umwe ni. Niuntu baiji ni mukana jwa gwita kotini kiumia kijite. Kwou twakinya Jumatano, tutakare nthi twike ikaro. By Thursday, twaita kotini, turwamie ciria iu cionthe, mwanka koti ithikire, niuntu bwa number one, utiibua tumba gutianiria arimi bari wa ithina tukiona, na kwina sheria iria ibatite batethia, na sheria iria ciikiri ikulukitue i county assembly. Gitio kinene, tukari atongeria ba union, nukare nthi na bautue na sheria iria irekirwe. Na kwina marekebisho, turekebishe. Kenda sheria cia mbeca tabwaya, murimi o miraa afaindika. Nontu arimi ba miraa bari thina, bwana gavana. Murimi o miraa arwara atiba kuria fees. Nontu bwa kwithira miraa ni aire thoko, kathoko kagatii, niko gakobangirwa. Kate ocio baba baria Nairobi benderea gukarinja ku. Tuma ndakwira atiri, batu tukiarira si turi a memba ba union. Twakwira atiri, mantu ja ukaria ubarita, na wita amemba bonthe baria bari ba union. Batwi tutina imani na uwe, nobete, nobere batibwila ku na batikubwila nontu bamwe batimenya mantu ya miraa na batimenya maana ya miraa. Dennis Mugendi, Weru TV, muciine o Maua, kaunti ya Meru. Twone kanya kangi ga kunoka twicokera ni rwono rwa Utaara Micii.